fint eins og vær. Jæja, Fossus.is, þá erum við komin hér með Hildi. Hún keppir í söngvakeppninni núna næstkomandi laugardag með lagið Bamba Ram. Og við ætlum náttúrulega að byrja að spyrja hvernig líst þér að vera komin aftur í söngvakeppnina. Mér finnst það bara ótrúlega gaman, sko. Ég hérna reyndar fyndið, þegar ég kláraði síðustu söngvakeppni, þá sagði ég að ég ætla ekki að gera það aftur. Nei. Nei, ég var eitthvað, nei, þetta var bara hluti sem gerir einu sinni og ætla ekki að gera það aftur. En, þú veist, það var aðalega bara sem því ég vildi ekki vera típan sem er alltaf að koma aftur og aftur, en svo var það náttúrulega ótrúlega gaman og bara það skemmtilegt sem ég gert, sko. Þannig að auðvitað langaði mig alltaf innstinn að koma aftur og svo svona einhvern veginn þegar ég byrjaði með, þú veist, popferlinn minn núna, þá allt í meika þetta bara mjög mikið sens, þannig að Já, hvað bara, ég segir og svo oft ykkur hlut og svo bara ég tegði honum í mig. Þannig ég bara gera það, ákveða bara ég tegði honum að koma aftur. Ok. Og mikið breytt frá því fyrir tveimur ára síðan? Já, mist, keppnum að fá miklu meiri umfyllun. Mér finnst einhvern veginn líka bara rúf vera að standa sig miklu betur í að promóta okkur og, þú veist, við erum búin að vera að mæti alls konar einhvern veginn upptökur og þú veist stundin okkar og alls konar svona Já. Sem mér finnst bara geðskemmtilegt og mér finnst líka skemmtilega þegar ég að kynnast hinum keppendunum miklu betur Já. Út af því við vorum, þú veist, einmitt í einhvern svona þáttum saman og svona undirbúningi og með síðast þá þekkti ég raunin ekkert hennar keppendar ég bara mætti hvort sauð og söng og þú veist, þannig að núna líður mér eins og séum að verða svona smá fjölskylda sem ótrúlega skemmtilegt Já, það alltaf pluss Já, og bara þetta á að vera gaman, þú veist, þetta á, mér finnst að maður eiga að vera vinur hinna keppendara þetta á ekki vera eitthvað hún er komin inn í líka sæmi hennar, þú veist, þannig að mér finnst það geða skemmtilegt að kynna sér um Já, það gott Nú erum svolítið mikið verið að tala tungumálaregluna í söngvakeppninni íslenska, enska og svo framvegis og nú hefur Rúf breytað upp á þeirri nýbreytni að birta lögin á rúf.is á íslensku og ensku hvernig finnst þér þetta? Hvað er kramið? Sko, ég náttúrulega bæði síðast og núna stendil á því að mér finnst að fólk hætti að velja frá byrjun og þetta bara einu útgafa bara eins og svíjar gera mér finnst þetta bara rugglingslegt og mér finnst þetta bæði rugglingslegt fyrir flytjendurnar og alla sem að hlusta á þetta og út af því að, þú veist líka sko, mér fannst alveg svona svolítið flóki bara við að semja báða textana að ég samdi lagið á íslensku því ég vissi náttúrulega regluna sko þannig ég samdi á íslensku og þá finnst mér íslensku útgáfan einhvern veginn betri út af því að þannig var lagið til og mér finnst enska að vera einhvern veginn þýðing en samt, þú veist, ég búin ákveða að flytta ensku ef ég mun vinna þannig að þú veist, mér finnst þetta að gera þetta rosa rugglingslegt fyrir alla og ég, þú veist, hefði 100% samið á ensku ef ég hefði þú veist, ef þessi reglega ekki verið og því ég sem mín poplög á ensku sko, og það mitt svona tungumál, hann að þú veist ég hefði valið Life was okay before I wasn't looking Verður baðkar eins og var í Gíslamartinni um daginn eða hvernig verður eitthvað frumlegt, eitthvað skemmtilegt? Já, ég sko baðkari var mjög skemmtilegt, ég held ég sem sé búið með það í bíli. En ég hefna, já, við erum að, það verða að smíða fyrir mig einn hlut sem var á sveðinu. Ú, props! Já, en ég vil ekki sé hvað er. Ok, við býðum spennt. Já, já, en það er allavega sviðsmynd að hönnur að smíða fyrir mig. Og svo verður bara mikið stuð og það er náttúrulega líka svolítið gaman því þú síðast þér tók þátt að var ég með dramtíslag sem var bara mjög skemmtilegt en núna ég bara með stuðlag og þá þetta allt öðruvísi að taka þátt með dramtíslag og með stuðlag því að núna ég bara mætt þess að dreifa gleðinni og þá erum við bara að reyna að hafa gaman á sviðinu sko og bara
Þannig að ég lakka rosalega til að mæta upp á sviði sko. Dásalegt. Mm-hmm. En talandi fjaðrir, nú hefur það lag öðlast tryggansess hjá mörgum aðdöndum, bæði í Hellendis og hérna og Erlendis Já. Í Eurovision aðdáðanda græðsunum víða heim. Ertu mikið að taka þetta lag og giggum og svona? Ég hef nú alveg gert það svolítið svona. Ég hef svona stundum gert það kannski ef ég að spila fyrir krakka. Mm. Út af því að þau eru ótrúleg, þau náttúrulega bara muna öllu alltaf sem hafa tekið á Eurovision og horfa náttúrulega svo oft kannski á keppnar aftur og aftur. Já. Þannig að mér finnst þau þekki þetta lag rosa vel ennþá sko. Mm-hmm. Þannig að ég hef stundum tekið það fyrir þau og það alltaf mjög skemmtilegt að syngja með og svona. Mm. En svona, almennt þetta ekki í settinu mínu þegar ég að spila, þú veist. Já. Og þetta í rauninni tæknilega sé ekki mitt bara sko. Þú veist, þetta ég og Guðfinnur vinur minn söndu það saman mm-hmm. og undir nafnu söndi. Þannig að þetta ekki alveg svona partur af þú veist, heildarprógraminu sko. Nei, einmitt. Já. Trouble, baby, I'm in trouble Every time I look into your eyes See me, oh, I'm gonna save me Far away from all the dreams, the lies